Salut ومرحبا بكم في درس جديد من دروس Revit. اليوم نشوفوا مع بعضنا les unités. Alors les unités, à chaque fois نبداو un projet جديد في Revit لازم نسقدو les unités، هنا c'est شرط اساسي. Alors باه نافيشيو la fenêtre تاع les unités, il faut simplement cliquer sur la touche U du clavier ونديرو entrée. La fenêtre تاع les unités s'affiche. شوفوا هنا la longueur, c'est en millimètres, par contre la distance, c'est en centimètres. Alors il faut mieux avoir la distance en millimètres. Ok, هنا c'est pareil, en millimètres. Par contre هنا la surface, c'est en mètres carrés, l'angle, c'est en degrés, عندنا le speed, la vitesse, c'est en kilomètres par heure, le volume, c'est en mètres cubes, le temps, c'est en secondes. Il faut mieux vérifier هادو les unités parce que كي نخدموا, bon, système métrique بالمتر، كاين اللي يخدم بالمليمتر، كاين اللي يخدم بالمتر، كاين بالسنتيمتر، هذا كل واحد c'est un choix. Par contre فاحنا عندنا في le nord d'Afrique et l'Europe نخدموا بال système métrique. Par contre في l'Amérique du Nord, généralement يخدموا بال système impérial, بال pouce et le pied هكا. Alors on fait OK هكذا. شوفوا par exemple le wall, mur. شوفوا ال mur هنا، رانا متاكدين باللي la distance هذه c'est en millimètres. Alors على هذه لازمنا نحرصوا باه نسقدوا les unités تاعنا. نقدروا تاني نافيشيو يعني la même fenêtre تاع les unités بطريقه اخرى. نكليكيو من هنا manage et puis project units، كليكيو هنا تخرج لنا la même fenêtre ونديرو ال réglage تاعنا. Alors هذا هو الدرس تاع اليوم. Merci à vous.